How much? 180K. Swipe. Isha! 180,000. Pack one matter come for me there. How much? Na 250K. Pack the money. 250,000. Ah, Osakpolo. Osakpolo wan finish him money. My EA dey call me, I dey come. Hello, EA. Wetin dey sup now? Osakpolo, dey come house o, house don catch fire, dey run dey come o. Fire for my house. Oh, fire dey catch my house. EA, we dey come. EA, we dey come. Fire. Inside, dey inside. Dey inside, inside kitchen, inside. Where una dey go? Hey, una dey go back. Una wan finish my pikin money. Rack Billions. How far tomorrow na? EA don lock Pluto inside. No, wetin be this? Wetin be this one? Which kind bad be this one? You just dey do person bad. And the girl no know. Okay, e be like they dey go again. Marry good one. No, na go. Go. Yeah. Shit. Which kind thing be this one? Oh. No, the guy think say maybe you go think say the girl no dey maintain herself, those kind of things. Evil person. Say I be. Ah. Break up don come now now. Wait, I no understand. Hope no be wetin I dey think. Jesus! You wan come dey form the good guy here na, abi? Eh? Say I be. Jesus. Jesus. Okay, let's have it. Let's have it. Hold on. Wetin I dey see so? Shit, na ghost. She be ghost. Car. Never still believe o. Yeah. Nah, she be ghost too. Yeah. Oh, you see you. Wetin you wan treat person bad before, e don affect you now. Na next thing, e me I don dey. E me I don dey o. Oh, phone is gone. How do you feel now? So how do you feel? Well, you must over am. Thank you for watching that video. Make sure you comment and share. Don't forget to subscribe for more videos.